Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya báiyain, breaking news, 18 tarík March 2025. Bangladecór fulice ARSAr commander óite héndilla ARSAr mufti zibá Mustak Ahmod asé, ibár loi só ítara 10 zon sáñti loiyóre Bangladecór hókumote Bangladecór mazé arrest goijjé dé héndilla hóbor dahá giyé midiyar mazé. Jinis yián sóiyi, Bangladecór midiyattú uçíyore aiccé, héndilla ARSAr sáñti loi 10 zon loi kessú thiañ foicá loi hítararé Bangladecór hókumote arrest goijjé dé yián hákikot hóboror zoriya zana giyé. Acá gorí Rohingya báiyainde e jinisor babute bout dhoilla aró héndilla bútore baáre hóboror babute hontú keénde bout lamba kessú zanibá de héndilla tákibo de táit fare. E hóboror babute bála bura comment or mazé zanaibar kucíc goríba buli acá gorír.